Yes abareebi baitu ba Nkore Media nimbakunda munonga kandi nimbasiima mwebare kuguma nimutureeba kandi mwebare n'okuhagira omweshongozi ogu ou murikureeba aha omu kamera ahabw'okuba tukatandika nawe aha Nkore Media kandi mwongyeire mwamuhagira buri hamwe ahu atariho. N'okusiima kandi kangaruke mwakiire omu mwaka ogu ogw'enkumi ibiri abiri n'eshatu tube tutakamubwineho abaase kuba akuraho. Madamu wasiiba ota? Nasiiba gye osiiba ota? Nasiiba gye amaraka shi? Amaraka amaraka tigaine nshonga beitu nashemererwa kuba naimwe aba Aba Nkore Media. Ya Nkore Media TV kandi nimbakunda munonga obuheereza bwanyu kandi niinyenda kuhakuraho n'abarikutureeba na munonga abarikuhagira music ya Jackie Bwemi. Mwebare munonga kuguma nimumpagira kandi nimbaramutsyaho nimbakura omu iziina rya Mukama waitu Yesu Kristo kandi buzimazima embabazi zikirinzire. Mazima webare kubayo kandi twashemererwa okukushanga omuri Mbarara. Ekyakureeta aha niki first of all? Ekyandeeta aha omuri Mbarara nyineho omukoro ndiho ninza presentation nikyo kyandeeta. So oriyo nooza kweshongora. Jackie Abantu tukabareetera tikwo ebiriguma baagyakiira. Noohurira ota kushanga ngu ekyeshongoro kyawe kibaire hit? Ekyeshongoro ekyo nk'oku nakugambiire ngu ebyeshongoro nibanza mbisiibira mbishabira, so ekyeshongoro ekyo in fact kikwasize abantu baingi. Nanyowe nyenka ku ndikukihurira mpurira kirimu omwoyo orikwera surely ahabw'okuba ebiro ebi turimu nikyenda ogambe bikye, ogambe bikye tokaamanya ow'eishe-emwe ahabw'okuba hati biri gye Nkyekare nibiba ebindi, hati n'orwangye nyekyekare n'orwawe. So ekyeshongoro nikimakinga n'embeera y'obwire obu turimu. Yeah. Okaturaganisa ebintu bingi omu mwaka ogu kandi ebimwe byatandikire kureebekaho na munonga nka non stop eya worship. Non stop egyo ogiteiremu nka shilingi zingahi Jackie? Non stop of course hagiremu sente nyingi ziri nk'omuri above 2 million nka 2.5 kuza kuhika aha kushohora. So imwe abarikutureeba ogu omweshongozi Jackie abaasize kushohoza non stop ye kandi n'eya worship ninsa eriho eboneire kandi aha channel eriyo neegyezaho kukora gye kandi mwebare n'okugihagira. Non stop egyo niiwe owaagikozire? Non stop. As in production. Okay, audio. Audio ekakorwa Deus. Kandi, kandi video? Video Natros Films. Video Natros Films. Ahabw'enki wayeshongwire non stop eya worship etari ya praise? Ni praise and worship? Okay, nkashohoza non stop ya worship. Ahabw'okuba ndi omuntu orikubirivingira munonga omu byeshongoro. Ekyeshongoro kyazayo kirikutambura mpora waaba oine nk'obusaasi bwawe, obundi oine nk'ebikuteganiise otarikwetenga rwari rwingi, noobaasa kukiteekamu kikuhuumurize ahabwa mesegi erikuba erimu kandi kyo noreeba nikigyenda mpora, so niinyenda ngu omuntu atakahuriraho kimwe akiba yaagarurirwa omu mbabazi akazayo ekya sipiidi, nikwo kusharamu okagira ngu atirisiti reka nshohoze nani sitopu. Ebyeshongoro mukaaga byona biri hamwe kandi nabwo ekindi abahagizi bangye abamwe bakaba batwire nibanshaba worship songs so nabaasa kubateerayo ebyo n'obu nimpurira complaints z'okugira ngu ekyeshongoro ekyo bakaba nibenda ngu kigumizemu kigumizemu at least kibe thirty minutes. Yes even hariho n'ondiijo nibamweta Vite n'omwana naaruga okwe aijire munonga arikumbuuza ati haa tinyowe nimanya ngu neemara eshaaha Ati hati abantu nibakikompureyiningaho. Ya abantu nibakikompureyiningaho. Niiwe wayangire kukikora ninga nikwo wakikunzire? Nikwo nakikunzire ntyo kugira ngu omuntu agume akiiniire omwete kandi ekindi ku okukora kiringaniire nabaasa kukishutingira vidiyo. Vidiyo ya non stop nayo teyanguhi sebo. N'ekindi ka ngire ngu n'okubahayo part B so mutafayo abahagizi abarikugira ngu nikigufu. Omweshongozi akiriho, mwamwongyere kumuhagira, naaza kubaherezayo n'ezindi, not so? Yeah, ebyeshongoro bikiriyo nibiija abahagizi bangye muhumure nibwo twatandika kandi nyowe nkabaraganisa ngu ndiho kubahereza kuhitsya obu ndiruga omu magara g'ensi egi so hakirimu songs eziriho niziija kandi obwahati niinyenda kubareetera ekitaaguro nakyo kiri omu form of non stop eky'ekigabo ku abakigabosire nibanshaba. Iwe ori omukiga ninga ori omunyankore? Mix. Okay, so abakutureeba turiyo nitugyenda omu maisho na Jackie. Kandi turi aha Ekaya Crescent Hotel ariyo naaza kweshongora n'omweshongozi murungi naiwe noobaasa kumupangisa kandi noobaasa kumweta aije akweshongorere aha mukoro. Ab'ekanisa akaba yaatugambiire aba church ngu akabaheereraho akabaha omugisha gwa okabaheereza omugisha gwa free hare? Yeah aba church abaine missions, conferences, amashomero ebyo byona ninzayo free of charge but you only provide transport. Yes Jackie siima abahagizi baawe abakuforowingira aha YouTube because tukutandika okaba oyine aba subscribers rukumi. Rukumi. Hati? Hati ni omuri kashanju. Siima abo abantu kashanju kandi obagambire beete abandi n'abandi n'abandi nabo basubscribinge. Aha niinyenda kubasiima surely kandi eki ndikwenda kubashaba abahagizi bangye ebyeshongoro ebyo bitakabakundisa Jackie nk'omuntu ku yaabiirize haihi na Ruhanga. Kandi waahurira waakwasibwa shi waikiriza Yesu Kristo nk'Omujuni waawe, ahabw'okuba obwire obu turimu, obukama bw'eiguru bwiriire haihi. Nitwetenga embabazi za Mukama kandi nitwetenga okwirira haihi na Ruhanga. Ebyeshongoro ebyo byongyere kubahamya na munonga abari omu naku n'obusaasi, mwine okukimanya ngu this world is not our home just we are passing by. So mbwenu otakaaza omu mbeera ekakunyiga okeereeba nk'otsigirweho, Ruhanga naatumanya b'eishe-emwe kandi ari hamwe naitwe. Ebyeshongoro ebyo byongyere kubagumya na munonga abu ntarikuhika. Niyo papasi egi y'okurabya mesegi omu byeshongoro kugira ngu ahu ntarikuhika shuware byo nibihikayo. Beitu ahasigara nimbakunda munonga kandi niho okubaheereza. Ofiisi yangye ya music eri omuri Mbarara. Obwire obwingi by the way nimba ndi omuri Mbarara. Ofiisi yangye nimwo eri nompikirira oteere aha namba zangye ezo 0705. 883933 nooba noofuna gye tayare ompikirire omuri Mbarara ofiisi yangye kandi nimbasiima ba Nkore Media. Mwebare munonga omurimo gwanyu. Yes abakutureeba kandi mwebare kutureeba mwebare kuguma nimutukunda turiyo nituhendera kandi ogu ari Jackie Bwemi mwebare kumuhagira mwongyere kumusubscribingaho kandi n'obwire butari bwa hare nokuba nomushanga aha sites nka iTunes, Apple n'ezindi zoona mu streaminge music ekintu kibaase kutambura. Aba Antiochia driving school. Nibakugambira ngu waaba noyenda kwega kuvuga emotoka nabo bari omuri Mbarara bekwate, Haji Bashir Nsimbi nawe ari aho. Turi aha kandi twine erizooba twatunga omugisha twakora n'omushaija w'amaani orikwetwa Biryomumaisho Moses, ogwe n'owa Unique Films kandi ogwe nawe ni legendary na Savage nawe yaaba ari aha kamera. Kwonka abahagizi baawe bagambire message yaabo. Yeah, abahagizi bangye nimbakunda munonga nk'oku nanabagambiire kandi nimbatsigira ekyahandiikirwe nikiruga omu First Corinthians chapter 10 verse 13 nihagira ngu tihariho kigyezo kyona ekirabikire ekitari ky'abantu boona, kwonka Ruhanga n'okwesigwa tarituikiriza kugyezibwa ekigyezo eki tutarikubaasa. Ngu omu kugyezibwa oku aratuteeraho oburyo ngu tubaase kukigumisiririza. Kandi Romans chapter 14 verse 8 nihagira ngu tubaho tubaho ahabwa Mukama na ku tufa tufa ahabwa Mukama. Mbwenu yaaba tubaho yaaba twafa turi aba Mukama. Nimbakunda munonga, rukundo egumeho. Noija kufa wenka tutari nyowe na Asumaani. Bless! Mwebare munonga. Ai Yesu nkunzi yangye, ka mpungire ahariiwe. Ahakuba, ahakuba amagara n'akubinduhize. Ai Mujuni shereka, rirekye kumpikaho. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halikaleba. Nyine amaani noza kwikiriza ngu nyine amaani Nyine amaani noza kukakasa ngu nyine amaani.